не хватает этого. Тағы да жетпеді, я Дученкаға. Весь арсенал Уральска это подать на Дученко. Ай-яй-яй-яй, және гол! Есеп 2-1. Ақыры Константин Дученко міне өз командасын екінші голын соғып есепті. Алға шығып отыр есепте. Не еркін Топалов, а Дученко, да, все-таки. Я же говорю, сам арсенал уральской команды. Билғы модлы 10-ші орын алса да әлде мүмкіндік бар жалғастыруға. Есеп қазір 2-1. Ал Ерсәлімовтың тағы да пасы. Осында Ерсәлімов пен Дученко арасындағы бір тамаша түсіністік, тамаша байланыс бұл жолда нәтижесін берді. Идеальная передача Азата Ерсәлімова нашла нападающего. Просто осталось подставить голову. Он даже не